I call una here today because a lot of things dey happen for this Ikorodu. Hit the ground running. Things don dey happen wey I no understand. This Ikorodu, na all of us get am. Nobody get am pass anybody. Na here all of us gather wey we agree say until this matter dey resolved, make nobody play Naira Marley music for this Ikorodu again. And that anybody wey play am, make dem deal with am. But the way things come be now, things don change. Na kill dem come begin kill any DJ wey play Naira Marley music. No be so we plan am. For me o, I believe say men don hijack the system. So I want us to end am. Make we cancel that law. But na all of us agree, na all of us go still agree. That's why I say, okay, make all of us come here, make we come debate whether we ready to end am or we go make e continue. Okay, you get wetin you wan talk? Make we continue. Bam! Until Nigeria police find Naira Marley innocent before we play music for this Ikorodu. Jesus! Jesus! Okay. Any other person get wetin you wan say? Hey, Chairman, I get wetin I wan talk. Chairman, this kill need to stop. E need to stop. Small party wey dey enjoy yesterday for backyard, e dey just mistake play Naira Marley music. Then dem kill the DJ. Scatter party for us. Scatter groove for me while I dey enjoy. Shut up your mouth! Because that small girl dey whine your left nipple yesterday. Dey give you yansh, dey rock am. I mean, you talk this nonsense. This thing must continue. Yes. Na me be chairman here o. And no be me make myself chairman. Na all of us. Na all of una here agree say make I be chairman. So una go still give me that my chairman respect. As e go be, for me, the system don kaput, dem don hijack am. So make we vote. No! Make continue. Stop that thing. People say no vote. When you dey kill innocent people up and down, so you like am like that? Chairman, abeg make the vote continue. We don tire for all this kill kill wey dey kill so. See, like as I talk before, we will continue with this vote. We go vote. Let the majority win. Yes. We don't know why it's going on. If you know say you want make this killing continue, make you raise up your hand. No worry, just dey play. Dey play. One. Just dey play, dey play, dey play. Five. Keep playing. Oh, I'm gonna drop una hand. If you know say you no want make e continue, make we end am. Raise up your hand. Just dey play, dey play, dey play. Two. Keep playing. Three, four, five. Chairman, this hand no dey, this hand no dey. No, na four. Na four. E shock you. We be four. Okay, this hand no dey. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. I no tell you say we go win there. My guy, my guy. I know say we win there. That ewedu and amala, your wife fit person, eh? Mo go use am na. For phone, I go enjoy. Jesus! You hear my domot. You betrayer. I never do wayo for Nigeria. They not Wahala, wahala, wahala. Jesus! Jesus! Jesus, my brain wan blow. If una try am, dead body go surplus. Daddy, leave them. I go take care of their TV. I go tell them say I be Malians. Jehovah Jesus! E shock am.